Anhte a Karai Kasang gaw wenyi lam hpe sha anhte hpe sharin ya ai wa n re ai. A lu ai chyeju manap rai u ga law. Karai Kasang a mungga hta e rau sha jawm n-gun la na matu, mungga chyum ga npawt hpe shawng hti na re ai. Esaia laika, daw kaba 48, kaji 17. Ngai gaw na a akyu matu nang hpe sharin achyin ya nna, nang mai hkan ai lam hta nang hpe lakawn wa ai na a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Ndai chyum ga npawt hpe mahta nna, machye machyang gumdin ngu ai ga baw hte mungga hpe e n-gun jaw na re ai. Anhte a Karai Kasang gaw wenyi lam hpe sha anhte hpe sharin ya ai wa n re ai. Anhte shinggyim masha ni nga pra asak hkrung na matu, ra nga ai myit chye myit chyang mahkra hpe anhte hpe e sharin ya ai, hpaji tawng, hpaji gumdin rai nga ai. Dai majaw shakawn kungdawn sara gaw, Karai Kasang zawn atsam hpring ai, chye chyang ai, kadai wa rai nga a ta, nga na tsun da nga ai re. Karai Kasang a chye chyang ai lam hpe e ya dai hpawt manap, mungga hku nna anhte ni myit yu na matu yawng hpe saw mayu ai. Masha a hkumhkrang hpe e ga lajang ai lam, ndai hpe e anhte ni yu yu ga. Ga lajang ai ngu gaw, masha a hkumhkrang kata hta n kaja ai lam ni rawng taw nga ai ni hpe e la kau ai lam re ai. Masha hpe e machyi shangun ai, nang hkumhkrang kata hte myi hte n mu lu ai ana ni kata kaw rawng taw nga ai, ndai zawn zawn re ai, masha hpe machyi shangun ai, asak hpe du hkra hkra kau shangun ai, ning re ai ana ni hpe gadoi kau, shaw kau rai na, mi na hte maren, hkam kaja ai hkumhkrang bai lu la na matu, galaw ai magam bungli rai nga ai. Kalang lang, hpa n myit mada da ai aten ni hta, hkala nba kaba ni amyu myu hkrum hkra chye ai, daw hten ai lam ni hkrum hkra chye ai, akajawng sha pu lakying bum wa ai ni byin ai shaloi, alawan n lu ga lajang ai rai yang, masha a hkumhkrang gaw asak hte grai ni ai lam hku byin wa lu ai re. Dai majaw e, ga lajang ai tsi du kaba ni gaw, masha langai a asak hpe e grai rai na shanhte hkrit hpa tsang hpa lam amyu myu a kata kaw na hkye shalawt la ai lam ni anhte chye ga ai. Ndai zawn zawn re ai, masha a hkumhkrang kata kaw na n kaja ai lam ni hpe, ana ni hpe shaw kau la kau gadoi kau lu na matu gaw, ndai magam bungli byin lu na matu, malap tsi ra nga ai. Malap tsi ngu ai n nga ai aten hta, masha gaw lagaw lata ni hpe e katsing gadoi ai, ret di ai, ndai zawn zawn re hku na, machyi makaw ai lam ni hpe shamai ai lam ni, ndai zawn zawn re ten hta masha gaw n htum n ni, grai n ni n kri rai na, hkam sha ra ai lam ni, anhte chye ga ai. Malap tsi hpe e galaw shapraw wa lu ai, 1800 ning jan re ai aten kaw nna gaw, masha a machyi makaw ai lam ni hpe e ga lajang ai aten ni hta mung, hpa n machyi ai hku, hpa n dum ai hku na, tsi tsi lajang la lu ai ni hpe e, anhte ni chye ga ai re. Shaloi ndai zawn zawn re ai, malap tsi ni hpe e galaw shapraw ai hpaji gaw, gara kaw na rai ta? Chyum laika hta anhte hpe e madun dan nga ai, hpaw hpyan dan nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18, 22 lapran kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Adam hpe hpan ai shaloi, mungkan ga shi nga ai shara ni gaw manu mana nga pyaw ai hku shi hkyen tawn da ya ai. Lu na sha na ni n taw n tsang, alaw alam, hkum hkum tsup tsup, shi galaw da ya ai. han da ai lam ni yawng hpe mung Karai Kasang gaw grai kaja ai ngu na masat tsun tawn ai lam ni Chyum mungga gaw anhte mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a myi hta Adam hpe yu rai na, n hkrak ai, n hkrak dum ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa re ta nga jang, Adam gaw shi langai sha rai na, tinang hkrai rai nga ai lam, ndai gaw Karai Kasang a myi hta n hkrak dum ai, n kaja dum ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai Adam kaw mu lu taw nga ai, n kaja ai lam, n hkrak ai lam, ndai hpe Karai Kasang gaw la kau nna, ndai hpe si si la na matu hkyen ai lam, ndai chyum ga kaw e anhte ni mu lu ai re. Dai shaloi Karai Kasang gaw gara hku na Adam a shingtai shi hkrai re hpe si si la a ta ngu yang, Adam hpe yup kaba hte shayup ai. Yup kaba hte shayup ai ngu ai gaw, dai ni na tsi hpaji hku nga jang gaw, malap tsi jaw tawn ai. Ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe madun ai hpaji kaba nan rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Adam hpe ga lajang ai, ga lajang tsi du kaba rai nna, ndai kaw shi malap tsi ngu ai hpe jaw dat nna, Adam a shi hkrai re ai lam hpe Karai Kasang si wa sai. Adam a shanhpyi hpe e shi ga baw nna, ndai garep kata de garep hpe e manaw shaw la ai. Ndai garep shaw la kau ai shara ni hpe ashan hte bai jahpring ai ngu ai, ndai gaw, ga lajang ai tsi du kaba ni galaw ai magam bungli kaba nan rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a hkum tsup ai lam, chye chyang ai lam, dai ni anhte hpe madun da ya ai lam ni gaw gade hkum tsup nga a hka? Esaia 48:17 kaw e anhte hti wa sai hte maren, machye machyang yawng a npawt Karai Kasang re ai. Anhte yawng hpe mung shi a machye machyang ni anhte hpe hpaw dan nga ai, anhte hpe hpyan dan nga ai re. Ndai mungga hpe anhte ni jawm na la, jawm hkaja la rai nna, Karai Kasang hta e machye machyang kunghpan wa ai ni mung anhte ni tai nga ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw dat ai re. Yawng hpe chyeju kaba sai.